qala Ibrahim bin Adham rahimahullah hina sa'aluhu an qawlihi ta'ala ud'uni astajib lakum wa inna nad'u falam yastajib lana wa qala ma taqulubukum min asyrati asya'a ila akhirih. Ibrahim bin Adham berkata, semoga Allah merahmatinya, ketika ditanyakan kepada beliau tentang firman Allah Subhanahu wa ta'ala yang berbunyi ud'uni astajib lakum, mintalah kepadaku, berdoalah kepadaku, niscaya aku memperkenankan bagi kalian. Wa inna nad'u, ujar nang batakon tersebut, sesungguhnya kami sudah berdoa, falam yastajib lana, tapi belum diperkenankan kepada kami. Faqala, lalu Imam Ibrahim bin Adham ini mengatakan dan menjawab, ma taqulubukum min asyrati asya'a, hati-hati kalian itu mati dengan sebab 10 perkara, sehingga doa kalian itu belum diijabahi, sehingga doa-doa dan permintaan kalian itu belum diperkenankan. Nah, ini yang akan menjadi pembahasan kita 10 macam. Tapi yang jelas dahulu bahwa bila kita berdoa meminta kepada Allah itu pasti diperkenankan. Nah, di sini falam yastajib lana, artinya di sini belum diperkenankan, bukan tidak diperkenankan, tapi belum. Kenapa jadi belum? Nah, karena ada penyebab. Apa penyebabnya? Di situ hatinya mereka itu mati dengan ada 10 perkara. Ini yang menjadikan doa kita itu tertahan. Ini menjadikan doa kita itu belum dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi yakinnya dahulu kita bahwa setiap kita berdoa lawan Allah itu pasti dikabulkan. Nah, kabilanya kabul, nah ini menurut sesuai dengan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya bila kita berdoa Allah sudah berjanji, ya aku ud'uni astajib lakum, minta lawan aku ya Allah, aku perkenankan. Nah, kabila doa itu kabulnya, nah itu terserah Allah Ta'ala, karena Allah Ta'ala yang lebih tahu dengan keadaan kita. Kita berdoa tuh jangan menuntut kabulnya, serahkan lawan Allah Ta'ala. Nyenang rancak kita berdoa ini, berdoa hendak yang ini, lalu kada sesuai lawan nafsu kita, kada sesuai lawan kehendak kita, lalu dia ucap doaku kada kabul lagi. Padahal kabulnya doa itu bisa terjadi dalam 3 keadaan. Pengkabulan doa itu bukan hanya napa nang kita minta itu nang dijulungi oleh Allah Ta'ala, kada. Jadi ujar ulama, doa kita tuh bisa dikabulkan yang memang napa nang kita inginakan, napa nang kita kehendaki, nang apa nang kita minta itu langsung dijulung oleh Allah Ta'ala, nang tujuan nang dikehendaki oleh Allah Ta'ala, sesuai dengan kehendak Allah Ta'ala lawan permintaan si hamba tadi, nah lalu dijulungi oleh Allah Ta'ala. Itu memang kabul secara zahir dan secara batinnya, secara apa naratnya, secara faktanya. Ada juga kabulnya doa kita itu
bisa juga ditahan oleh Allah kada dijulung di dunia nang ini, diakhirkan oleh Allah kaina di akhirat. Nah itu kabul juga, tapi kabulnya ini kada dijulungi langsung, disimpanakan oleh Allah Ta'ala kaina di akhirat, hanya dikabulakan oleh Allah Ta'ala. Itu kabul juga. Nah ini kadang-kala kita mengatakan aduh aku pada dikabulkan oleh Allah Ta'ala, Allah Ta'ala kada mendengar dengan permintaan-permintaanku. Nah itu kadang-kala nang kayak itu kita kenapa? Karena kada juga sesuai dengan kehendak kita tadi. Ada juga pengkabulan doa itu ujar ulama dengan digantikannya musibah yang akan datang dan turun kepada orang tersebut. Bahuruk berganti, seharusnya orang ini dapat bala dan musibah, tapi karena inya berdoa lawan Allah dikabulkan oleh Allah, tapi tangapa nang inya minta tadi kada dijulungi oleh Allah, dihurupi oleh Allah. Napa hurupannya? Balak nang pacang turun lawan inya tadi kada jadi turun. Nah itu tak masuk pengkabulan doa juga. Jadi doa kita dikabulkan itu bisa jadi nang apa nang kita minta itu nang dikabulkan oleh Allah Ta'ala, itu nang dijulungi oleh Allah Ta'ala, itu nang diberikan oleh Allah Ta'ala. Itu secara fakta kabul ujar kita. Itu kita tuh bisa menganggap kabul ujar tuh. Nah nang kedua dan nang ketiga ini kadang kita merasa doa tuh dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Nah apa nang kedua tadi? Bahwa nang kita minta itu di dunia ini kada dijulungi oleh Allah Ta'ala, tapi di akhirat kaina hanya dijulung. Itu kabul juga narannya. Tapi Allah Ta'ala lebih mengetahui lawan hambanya tersebut. Berdoa mengamalkan amalan sugih 10 tahun dah mengamalkan, iya kan kayak itu aja hidup. Nah jangan putus asa ya, jangan putus asa. Bahja doaku dikata kabul lalu 10 tahun sudah mengamalkan. Allah tuh lebih tahu. Munjar Allah Ta'ala ku kabulakan di dunia ini sugihnya bisa kada tahu majlis taklim lagi kayaknya. Lalu Selasa tuh ke pasar Punyo ke pasar Batu Tukar aja lagi tuh kada ingat lagi ke majlis taklim singgah. Mun kada sing duitan semalam tuh waktu habis duit langsung ikan masih inget lagi. Ini duit banyak lagi apa dah balik ke pasar orang belikan majlis taklim bulik juga sini kada lagi ke majlis taklim dapat duit banyak. Itu contoh kecilnya aja, yang bisa ipian lagi itu mencontohkan yang lain-lain. Aja Allah Ta'ala lebih tahu dan Allah Ta'ala lebih sayang misalnya. Mun Allah Ta'ala kada sayang, Allah anjurakan banyak berduit. Nah lalu kada sing ibadahan lagi, nah seorang juga ruginya. Jadi itu nang apa nang kita minta itu pasti dikabulkan oleh Allah Ta'ala dengan keyakinan kita bahwa berdoa itu pasti kabul. Jangankan kita, orang yang beriman nang ini, orang yang kada beriman pun tuh berdoa minta lawan Allah pasti dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Jangankan orang yang kada beriman, iblis nang nyata-nyata dilaknat oleh Allah Ta'ala. Iblis itu sudah dilaknat oleh Allah Ta'ala. Iya waktu meminta lawan Allah Ta'ala, waktu inya berdoa lawan Allah Ta'ala tetap dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Rabbi anzirni ila yaumi yub'atsun qala innaka minal munzirin. Ketika iblis itu dilaknat oleh Allah Ta'ala diturunkan ke dunia, lalu ujar iblis Rabbi anzirni ila yaumi yub'atsun, ya Allah tempo akan ulun ni sampai ulun ni mati kena pas waktu kiamat, panjang akan umur ulun sampai hari kiamat. Nah maka ujar Allah engkau termasuk orang-orang yang ditimpu akan, termasuk orang-orang yang dipanjang akan umur sampai kiamat.
Antu iblis meminta, iblis berdoa lawan Allah Ta'ala, ya dikabulkan oleh Allah Ta'ala, apalagi pun kita. Nah sehingga kita berkeyakinan apa yang kita minta itu pasti dikabulkan oleh Allah Ta'ala, karena sudah Allah berjanji ud'uni astajib lakum, ud'uni astajib lakum, minta lawan aku pasti aku kabulkan kepada Allah. Itu janji Allah, innallaha la yukhliful mi'ad, bahwa Allah itu kadang menyalahi janji. Tinggal kitanya lagi berdoa lawan Allah. Nah malah Allah itu mun dimintai, Allah tuh mun kita berdoa Allah ridha dan senang. Ini sifat pamurahnya Allah Ta'ala, sifat pamurahnya Allah Ta'ala. Bila dimintai Allah tuh senang, tapi bila Allah tuh kada dimintai Allah murka. Kebalikan kita tuh bila kada dimintai nah suka atau senang, tapi bila kita tuh dimintai aja nah sangit. Tapi sebaliknya sifat Allah, bila kita tuh kada meminta Allah sayang, bila kita tuh meminta Allah senang. Napa ujar syair tadi? La tas'al bani Adam hajatan was'alil ladzi abwabuhu la tughlaqu. Allahu yaghdabu hina tarakta su'alahu wa bani Adam yaghdabu hina yus'alu. Itu ujar syair untuk mengatakan la tas'al bani Adam hajatan was'alil ladzi abwabuhu la tughlaqu wallahu yaghdabu hina tarakta su'alahu wa bani Adam yaghdabu hina yus'alu. Jangan minta hajat lawan manusia, minta lawan orang yang pintunya tuh kada pernah tertutup. Siapa tuh? Ya Allah Ta'ala. Amun manusia ini pintunya bisa tertutup, apalagi itu pintu hatinya bisa tertutup juga. Amun pintu lawangnya aja tertutup masih kawan dikatok untuk meminta, tapi pun sudah pintu hatinya tertutup. Nah biar kayak apa tuh anak minta tatap ada dibarinya lagi, karena pintu hatinya tertutup. Nah jadi jangan minta lawan manusia, nang mana manusia di pintunya tuh bisa tertutup, bisa pintu lawangnya, bisa pintu rumahnya atau pintu hatinya. Nah minta lawan siapa? Lawan nang orang kada batutupan pintunya. Siapa nang itu? Yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fallahu yaghdabu hina tarakta su'alahu. Allah tu murka, Allah tu marah apabila kita meninggalkan meminta lawan Allah, kada berdoa lawan Allah Ta'ala. Tu Allah murka lawan kita. Nah sebaliknya wa bani Adam yaghdabu hina yus'alu. Sedangkan bani Adam, sedangkan manusia itu marah apabila dimintai. Itihi ya, biar nang kaya apa tuh orangnya pamurahnya, amun langganan mah minta dia meminta aja. Nah, sedikit banyaknya tuh ada juga kada nyaman hatinya. Biar pamurah orangnya, tapi minta mengintu aja nang meminta terus. Yalah. Jadi mun kita kawa aja tuh jangan meminta. Mun kita kawa tuh ya, apalagi dijadikan profesi meminta-minta tuh, nah Allah murka lawan orang minta. Ibu kita kawa jangan meminta, karena manusia ini pada dasarnya sifatnya tuh pamalar. Sedangkan Allah pada dasarnya sifat Allah tuh pemurah. Nah minta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bilanya kita minta lawan Allah Ta'ala, Allah senang. Bila meminta lawan manusia, manusia itu sangit dimintai. Mun sakali-sakali aja bang kurehing aja bang dimintai itu. Tapi mun rancak meminta, ya meminta terus. Walaupun yang diminta tuh kada tak bisa berapa, tapi tetap kayaknya kada nyaman hati dimintai terus. Pian tuh gue setiap hari minta aja, ya kan? Misalnya kasabalah minta uyah, walaupun uyah aja nang diminta, tapi mun mbak terus menerus meminta tah itihi ya. Sekali itu pada habis uyahnya padahal hibak lagi wadah uyah itu. Tapi inya sudah kamu uyahkan lagi ini aja nang meminta. Karena minta uyah, minta acan, minta lombok, ayo. Mun ngitung-ngitung aja nang meminta, bujur aja pang harganya kada saberapa, tapi mun dimintai terus pasti muyak meminta. Tapi pun Allah Ta'ala kada memuyakan. Setiap malam kita bangun minta, nang apa yang kita minta, Allah senang lagi. Malah Allah murka kalau orang nang kada mau meminta, kada mau berdoa. Imbah sembahyang salam kada sing doaan, sudah berangkat orangnya kemanakah kada sing wiritan pulang. Itu Allah murka, nang itu kada mau berdoa minta. Kenapa jadi Allah murka? Karena orang ini sombong, kada mau meminta lawan Allah Ta'ala. Mun orang tuh mau meminta, nah maka inya itu merendahkan dirinya dan menganggap dirinya sebagai orang yang bahagia. Bila kada mau meminta tuh dianggap sombong. Tapi bila mau meminta, nah berarti orang tuh merasa bahagia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila orang ini kada mau minta tuh seakan-akan sombong, seakan-akannya kada parlu lawan Allah Ta'ala. Nah itu murkanya Allah Ta'ala lawan orang yang kada mau meminta. Tapi bila kita tuh selalu meminta lawan Allah Ta'ala, nah maka itu sebagai tanda dirinya menghajatkan lawan Allah Ta'ala. Bahajatnya itu nang disenangi oleh Allah Ta'ala. Makanya dikatakan ad-doa mukhul ibadah. Doa itu adalah otaknya ibadah. Doa itu adalah intinya ibadah. Kenapa jadi disebut intinya ibadah? Karena ibadah itu adalah sebagai pengakuan diri kita sebagai hamba. Itu ibadah. Ibadah itu adalah sebagai pengakuan diri kita sebagai hamba. Ibadah itu pengakuan diri kita sebagai hamba. Nah itu ibadah. Ibadah yang mana aja, maka pada intinya adalah pengakuan diri sebagai hamba. Sembahyang ini ibadah, dan ini merupakan pengakuan intinya dalam sembahyang ini, pengakuan diri sebagai hamba. Puasa iya juga pengakuan diri, intinya dari berpuasa itu adalah pengakuan diri sebagai hamba. Pokoknya dalam ibadah, semua ibadah itu adalah inti dan pokoknya pengakuan diri sebagai hamba. Nah ketika orang berdoa mengangkat tangan, diakui atau kada diakui, secara nyata sudah orang ini bakaku dirinya hamba. Kenapa? Inya bahajat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nina mengangkat tangan nina sudah menjadikan pengakuan dirinya sebagai hamba. Nah, amun sembahyang di situ belum tentu lagi ada pengakuan diri sebagai hamba. Amun puasa belum tentu lagi di situ ada pengakuan diri sebagai hamba. Amunnya bazakat, naik haji, ibadah-ibadah yang lainnya belum tentu di situ lagi ada pengakuan diri sebagai hamba.
Tapi ketika seseorang mengangkatkan tangannya meminta kepada Allah, diakui atau kada diakui, secara nyata ia mengatakan dirinya adalah hamba. Nah, disitulah dikatakan ad-doa'u mukhul ibadah. Doa itu adalah otaknya dari segala ibadah, inti dari segala ibadah. Nah, apa tadi intinya? Bahwa ibadah itu pengakuan diri sebagai hamba, dan doa ini menyatakan dirinya sebagai hamba. Nah, jadi bila orang berdoa tuh nyata sebenarnya mengaku dirinya tuh lemah, mengaku dirinya tuh bahajat. Tapi pun orang sembahyang, nah adalah di dalam hati itu merasa diri hamba. Bisa-bisa enak tuh malah ada sifat ujubnya, malah di situ bisa ada sifat riaknya dan lain sebagainya. Kalau dalam ibadah-ibadah yang lain, nah kalau berdoa ini murni sebagai pengakuan diri sebagai hamba. Itu jadi dikatakan oleh Rasul tuh ad-doa'u mukhul ibadah. Nah, tinggal kita berdoa aja lagi, ya kan? Tinggal kita berdoa aja lagi, doa dari Rasulullah kah, atau doa yang kita ambil dari Quran kah, atau doa dari para ulama-ulama kah, atau doa seorang bisa, baik pakai bahasa Arab atau pakai bahasa seorang buat. Jadi minta lewat Allah Ta'ala tuh paham aja dengan segala bahasa. Tapi kalau bagusnya tadi dengan pakai bahasa Arab. Mun pakai bahasa Arab ada tahu juga nang apa nang diminta, ya kan? Nah, tambahi pulang pakai bahasa seorang, nang seorang mengerti, ya kan? Jadi baca bahasa Arab tuh apa kan? Ini nyata kan bagus dulu doa-doa yang datang dari para ulama itu, apalagi datang dari para nabi, dari nabi kita tuh, atau dari Al-Quran tuh bagus banget itu. Nah, tapi lebih meyakinkan lagi bahwa kita sekira paham nang apa yang kita minta, nang apa yang kita berdoa itu, nah pakai bahasa seorang. Jadi Allah sudah menyatakan ud'uni astajib lakum, mintalah kepadaku niscaya aku perkenankan. Jadi mun hendak curhat buat lawan Allah Ta'ala aja, nanti curhatakan tuh jangan lawan manusia. Mun manusia ini curhat boleh jadi inya mandangarakan, tapi dalam hatinya bisa aja menghapusakan, malah kadang membantu lawan kita. Namun kita segala macam napa tuh nang hendak dicurhatakan, bangun tengah malam berdoa minta Allah Ta'ala nang apa nang hendak diminta, maka di situ Allah akan mengabulkan. Jadi Allah mengabulkan tadi bisa nang apa nang kita minta, bisa juga Allah mengabulkan tuh kaina di negeri akhirat, bisa juga Allah mengabulkan itu ditukarkan oleh Allah dengan bala nang pacang turun. Itu kan la yadfa'ul bala illa doa, tidak dapat menolak bala itu kecuali doa. Nah, itu diantaranya tuh. Sehingga ketika bala itu hendak turun, lalu ia berdoa. Nah, doa ini sebagai pangkabulannya, doa tadi diterima oleh Allah Ta'ala, lalu bala tadi kada jadi turun lawan orang tersebut. Nah, jadi berdoa kita tuh barang aja pakai bahasa kita seorang enggak. Tapi jangan pak di waktu sujud terakhir itu berdoa pakai bahasa seorang. Apalagi baguru num tuh. Nah, itu bisa batal kayaknya. Karena apa? Karena pakai bahasa lain, bahasa Arab. Nah, jadi di sujud terakhir itu berdoa tuh doanya ya doa dari Quran aja. Sekira apa tuh? Sekira keluar daripada berkata-kata daripada nang bisa membatalkan sembahyang tersebut. Karena kan di dalam pembatal sembahyang itu bila berpandir sembahyang, nah itu bisa membatalkan. Nah, jadi kalau dalam sujud terakhir itu nang baiknya yaitu nang datang dari Al-Quran. Sujud terakhir baca misalnya ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, atau Rabbana
atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Mun hendak berdoa juga doa pacang bahasa kita dalam hati aja kan berdoa. Di dalam sujud itu Allah tahu aja. Ini ud'uni astajib lakum, ya Allah Ta'ala itu. Jadi kita yakin akan kita tuh berdoa minta lawan Allah Ta'ala. Mun balum dikabulkan oleh Allah Ta'ala, jangan putus asa. Baca aku berdoa sudah tuhuk, mana dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Lalu meninggalkan doa itu, nah itu apa kalah ngarannya, itu tertipu ngarannya. Kita tuh berdoa tuh intinya adalah beribadah dahulu. Nang kedua kabul kada kabul itu terserah Allah Ta'ala, tapi nang jelas pasti kabul tadi dah. Intinya kita berdoa itu untuk beribadah, menghinakan diri di hadapan Allah Ta'ala, menganggap diri, mengaku diri sebagai hamba. Nah itu dulu intinya kita berdoa itu. Mun kabul dan kada kabulnya itu terserah Allah Ta'ala aja, lagi melihat keadaan kita. Kita tetap berdoa. Mun kada kabul makin rajin kita berdoa. Nah kayak itu tuh jangan ampih. Ya kadang nang ampih ini karena tujuannya tujuan dunia biasanya tah. Bila sudah tuhuk mengamalkan kada si kabulan dia, lalu kada hendak lagi mengamalkan dianggapnya kada kabul. Ibadah doa tuh kada dikabulkan balum, munnya kada dikabulkan tuh kada pak. Mun balum dikabulkan lagi tah. Tetap tambah kuat kita berdoa. Berdoa lawan Allah tuh nang kayak kakanak lawan mamanya. Nah betul, kakanak meminta lawan mamanya, ya kah? Kada dikabulakan mamanya, kada ampihnya meminta, malah menangis-nangisnya meminta. Kayak itu kah? Kayak itu kah? Kakanak nih bila inya meminta lawan kuitannya kada diberi kuitannya, malah inya menangis meminta sampai napa toh, sampai diberi oleh kuitannya. Nah kayak itu juga kita meminta lawan Allah Ta'ala itu. Mun balum dikabulkan oleh Allah Ta'ala, tetap terus meminta, bahkan menangis-nangis kita meminta lawan Allah Ta'ala. Nah maka insya Allah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menangis-nangis itu meminta, maka Allah lebih senang kepada hamba-hambanya yang merintih di tengah malam mengharap dan meminta rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu disenangi oleh Allah Ta'ala. Nanang berdoa meminta sampai menangis-nangis, bertitikan baju mata, berburjian baju mata, itu nang disukai oleh Allah Ta'ala. Kita ini ada juga kan kayak itu berdoa lawan Allah Ta'ala tuh sampai menitiskan air mata. Ada juga pang berdoa nang itu tapi kehilangan nang apa kak, lalu berdoa ya Allah dapat takan ampun ya Allah turun begawi, menangis saya. Tapi tangisannya itu bukan karena apa, menghinakan diri di hadapan Allah, karena ada sesuatu yang hilang tadi itu menangisnya. Itu lah. Kadang berdoa itu bisa juga menangis-nangis, tapi menangis-nangis itu bukan karena merendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi bisa saja motivasinya itu karena ada sesuatu yang hilang darinya. Lalu ia hendak minta ganti akan Allah Ta'ala sampai menangis-nangis. Nah, itu kadang-kala kita kayak itu. Padahal para ulama, para aulia, mereka itu meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai menangis-nangis, itu karena mereka merendahkan dan menghinakan dirinya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah kita ada karena kayak itu menangis, ingat banyak dosa, menangis banyak taat-taat yang kada kita lakukan, menangis banyak umur yang kita sia-siakan, lalu di situ kita menangis. Adakah kita nang kayak itu? Ya tadi tuh menangis tuh mau aja menangis, tapi nang apakah nang ada nang hilang, apakah sesuatu nang kada sesuai nafsu, lalu dia menangis. Doa minta lawan Allah Ta'ala kayak kekanakan lawan mamanya tadi tuh ibaratnya. Bilanya kada kabul tetap ia menangis meminta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nah, tidak dikabulkan oleh Allah Ta'ala itu ulang bisa aja Allah Ta'ala tuh senang lawan si hamba nang ini. Kenapa jadi senang? Ujar Allah Ta'ala, amun aku kabulakan ninya ampih nih, karena kada lagi menangis ini ampihnya kada lagi meminta-minta aku, biar aja dahulunya menangis itu, biar aja minta-minta, liatakan oleh Allah Ta'ala dahulu. Bisa juga nang kayak itu, karena Allah senang tadi teh. Allah senang bukan berarti Allah langsung bari, boleh jadi kada nang kayak itu. Bisa aja Allah liatakan dahulu kayak apa kayaknya situ, karena Allah senang melihat dia nang menangis itu, melihat Allah senangnya berdoa merintih nang kayak itu. Nah, lalu didiatakan oleh Allah Ta'ala. Itu ibaratnya pulang nang kayak seorang pengamen. Nah, kita contohkan pengamen lah, tahu ya pengamen. Nah, begitu. Pengamennya ini orangnya muha sangar, tato banyak, ya, talinya bertindik, rambut metal panjang, gondrong, benyanyi, suara camprengnya jurang dah, suara nak kayak ditarik apa kambing ditarik di buntut ke, suara dah. Kita makan, nah mandangar melihat orang nak kayak ini rasa tak ganggu, kada nyaman nang ini. Ini bari langsung cari duit, nah unjuk, ya kah? Kenapa? Karena ini kada disenangi, kada nyaman nang ini, muha sangar, tato banyak, preman, ya betul. Bersuara lagu-lagu tuh bernyanyi kada bagus pula, apa mendapat malah kurang selera makan lagi. Akhirnya apa tuh? Langsung dibari. Tuh pengamen nang saiko. Datang pulang pengamen nang kedua. Muhanya ramah. Muhanya tuh apa tuh? Muhanya tuh nyaman dilihat. Ramah pulang tuh. Penampilannya rapi. Sekali bernyanyi nyamannya suaranya. Judi, oh ya misalnya tuh ya kata suaranya nyaman tuh didengar. Tambah selera kita makan, nah biarnya bernyanyi dahulu. Dengarakan nyaman lagunya, rame asik. Nah, didengarakan aja lagu tadi. Nah inyalah kancang urat bulu bernyanyi kada dibari lagi. Tuh, kenapa? Karena senang tadi teh. Karena senang. Habis lagunya pulang minta, nah penadanya jurang wah ini request, oh ya lah, minta lagunya, nyanyiakan lagu Ilpi Sukaisih pulang, wah ya kan? Karena apa tadi? Karena senang. Lalu belum dibari juga, minta lagunya Ilpi Sukaisih pulang. Habis pulang lagu Ilpi Sukaisih masih nyaman lagi, minta pulang sebuah lagu lagi, lagu Mansur S pulang. Nah Mansur S pulang balagu pulang umah kancang urat bulu kada dibari-bari, tapi kayaknya tuntung habis sudah. Nah duit 10.000 membari, oh 10.000 membari. Nang datang pertama tadi duit acah aja 1.000, langsung aja dijulung lagi. Berapa puting lagu kan sampai selagu, kada sampai selagu langsung dibari. Nang ini berapa puting lagu tuh kada dibari-bari, tapi tuntungnya nah puluhan ribu, atau nang biru itu 50.000, atau nang habang itu 100.000, ya kan? Sekali dia di haro nang habang 5.000 jadinya. Duit wayah ini tuh mahirip-hirip. 2.000 tuh mahirip 50.000, nang 5.000 tuh mahirip 100.000. Dikira 150 habis duit, sekalinya haro 7.000 aja. Ya dibari duit nang habang 100.000 teh. Karena apa? Karena saking sukanya, saking nyamannya inya balagu-lagu tadi. Nah kadang kala kayak itu juga kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada nang kada penyembahyang, ada nang kada sing puasaan, ada nang malah bermaksiat aja lawan Allah Ta'ala. Sekalinya berdoa, ya Allah minta ini, kabul langsung. Itu boleh jadi dilanjur oleh Allah Ta'ala.
Allah kada senang lawan inya, nah dibari langsung sakiran apa tuh inya kada di hadapan Allah Ta'ala lagi, kada di hadratnya Allah Ta'ala lagi, sehingga Allah kada senang lawan orang lain tuh, langsung dibari aja. Ada juga nah ibadah rajin yang ini penyembahyang, orangnya pemuasa, orangnya pak ibadah luar biasa, tapi bila berdoa nang apa nang dikahandakinya jarang dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Nah tuh jangan patah semangat tadi tuh. Boleh jadi Allah tuh sayang lawan inya, biarkan dahulunya tuh nah meminta menangis meminta apa namanya merintih dan segala macamnya tuh. Boleh jadi kaina di akhirat pas meninggal hanya dijulungi nah ika minta semalam dibari sebanyak-banyaknya. Nah itulah gambarannya. Jadi bila kita meminta berdoa lawan Allah Ta'ala belum dikabulkan oleh Allah Ta'ala, jangan berputus asa. Terlebih-lebih kita harus introspeksi diri. Jangan-jangan kita ada termasuk nang 10 macam yang dikatakan oleh Ibrahim bin Adham tersebut.